hey yazi ngini ufuna uqwalaselwa guys ngalamapolisa esense of humor fondini ezazimenxe zabantu ziwoke ububhanxa abantsikimazi wayelight caba izinto funeka zishuka code ngo otherwise bazaba offended hayi ke fanele ukwazi isidudla kumfondini mina ku big boned usisidudla fondini isilenda sathi sitheni ke ngosismall boned zona nawe ubufike kumo wathi you Toms awumde ingathi ukhule uncane long life fine ijani inyelekile ba kuhlekwa kube mnandi zapha ke pictures zakho ngafika pha udibanise amadolo engathi uzawukhaba ipenalty andizungathi uba kutheni umile ishit ngathi wenziwa ngeanal sex makuhleke ke kube mnandi njengawo bekuhleka ubude bami ezi street committee ze-internet zisiphilisa kakubi fondini masibaleka idrama pha esitratweni ngosiphinde sizobalekana nani apha uyazazi uyathanda uba offended sunifollowisha hayi noske ningazi fo kwezi page zethu zidomi xa ucaba niwokelo hlobo nivukele kweza coffee shop niyofunda Sunday Times pha ni-analyze i-politics nge-mental capacity ye-life orientation hayi leyo uba nizike nizosicontrol uba mahleke ntoni zingahleki ntoni tsak